សូមអនុមោទនាស្ដាប់ព្រះធម៌ទេសនាសូមអនុមោទនាយកបុណ្យសូមអនុមោទនាយកកុសលរតនតយសៈវន្តិមីខ្ញុំព្រះករុណាម្ចាស់សូមលើកហត្ថាផ្គងអញ្ជលីហត្ថពីប្រណមក្រាបថ្វាយបង្គំទៅដល់ចំពោះគុណនៃព្រះភិក្ខុវណ្ណមណីអរហង្គ សម្មាសម្ពុទ្ធដ៏មានព្រះភិក្ខុអង្គនោះមានលើដោយព្រះធម៌ប្រងដោយព្រះអរិយសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាស្មើដោយជីវិតសពសពកាលសូមនមស្ការក្រោបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះសង្ឃក្នុងបច្ចុប្បន្នសម័យដែលលោកត្រូវទ្រង់នៅព្រះអរិយវិន័យដែលជាបុត្រៈទាំងឡាយគ្រប់ព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែង ធ្វើសេចក្តីរាប់អានលោកអ្នកដ៏មានអាយុទាំងឡាយគ្រប់ព្រះអង្គសូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបាទសពបាសិកាញាតិញោមចាស់ផ្ដើមទានធានអ្នកផ្ដើមបន់ទាំងអស់ដែលមានសទ្ធាជ្រះថ្លាប្រារព្ធពិធីបន់ទេខនានុពទានបញ្ចុះអតិធិបដែលកម្មវិធីប្រព្រឹត្តទៅក្នុងថ្ងៃនេះ ចឹងខ្ញុំប្រកាសណាអាត្មាភាពបានឱកាសដើម្បីនឹងសំដែងព្រះធម៌ទេសនាញញកម្មវិធីបន់ប្រព្រឹត្តទៅជាធម្មទានសម្រាប់បានជាបន់កុសលកើតមានដល់ម្ចាស់ផ្ដើមទានប្រធានផ្ដើមបន់ក៏ដូចជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់បានជើញចូលរួម ដើម្បីឧទ្ទិសនៅកុសលទាំងឡាយនឹងចែកចាយផ្សាយជូនដល់បុព្វការីជននេះដែលបានធ្វើនៅឧបការៈមកលើយើងទាំងឡាយមុនចឹងទៅយើងទាំងឡាយនឹងក៏មាននៅកតញ្ញូការដឹងនៅគុណឧបការៈកតវេទីក៏បានធ្វើតបនឹងឯងទោះបី អ្នកមានគុណចែកឋានទៅក៏នៅតែរលឹកគុណបំណាច់របស់អ្នកមានគុណទាំងឡាយហើយធ្វើជាពិធីបន់ក្នុងថ្ងៃនេះគឺដើម្បីឧទ្ទិសនៅមហាកុសលទាំងឡាយកើតឡើងដោយកុសលធនៈទានធនៈសិលធនៈភាវនាបន់ទាំងឡាយផ្សេងៗសូមឲ្យជួនដែលជាបុព្វការីជួននោះ ណាបានទទួលអនុមោទនានៅនឹងឯងបុណ្យកុសលនឹងបានរួចរំដោះចាកទីដ៏ថោកទាបនឹងឯងឡើងទៅកាន់ទេវបុរីមានស្ថានសួគ៌និងព្រះនិព្វានជាដើមចឹងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយកាលដែលពុទ្ធបរិស័ទមានសេចក្តីជ្រះថ្លា ចំពោះព្រះពុទ្ធសាសនាដោយមានព្រះសង្ឃហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាប្រធាននឹងគឺបានបន់អានិសង្ឃនឹងគឺមិនអាចដើម្បីនឹងកាត់ថ្លៃបានទេដែលព្រះបរមសាស្តាសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាអេវង្អចិន្ត្យាពុទ្ធាពុទ្ធាធម្មាអចិន្ត្យាអចិន្ត្យេសុ បសន្នានិងវិបាកោហោតិអចិន្ត្យោហ្នឹងហើយព្រះពុទ្ធទាំងឡាយគឺជាអចិន្ត្យបុគ្គលហ្នឹងហើយគឺពាក្យថាអចិន្ត្យបុគ្គលហ្នឹងគឺបុគ្គលដែលថាយើងមិនអាចដើម្បីនឹងគិតដល់ណាវាក្រៃលែងពេកវាអស់ចាពេកព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងញាតិញោមមិនអាច ដឹងបានទេសូម្បីតែអរិយបុគ្គលអកិសាវៈអកិសាវិកាអ្នកមានរិទ្ធអីយ៉ាងណាហ្នឹងហើយចង់ដឹងថាព្រះពុទ្ធមានបញ្ញាយ៉ាងណាព្រះអង្គមានគុណយ៉ាងណានោះឲ្យជាលក្ខហ្នឹងគឺមិនអាចដឹងបានទេព្រោះជាបុគ្គលដែលមិនអាចនឹងគិតដល់ហ្នឹងហើយព្រះធម៌ទាំងឡាយក៏ជាអចិន្ត្យធម៌ ហ្នឹងហើយມັນអាចនឹងគិតដល់ដែរមានជម្រៅជ្រាលជ្រៅណាស់
bởi thua đại bởi bà râm xa xa đa bởi ông bàn trạng đăng nâng ấy bởi cô đại miên sạch cái đây chỉ là thua chung bộ bởi cô đại chỉ ở chân tài diện nâng cử nâng ấy râm mây bàn phó chỉ ở chân tài diện nâng đôi khi nì nà, đôi bột bò rời sát chỉ là thua nâng bởi xa mà xàm bột bột bò rời sát miên sạch cái đây chỉ là thua chỉ môi nâng bởi xa thòm nàng ấy đại lục địa prai lục lực màu và ca sùng đầy chia bệ hữu sâu chia vị nhu chuôn lục và ca sùng đầy nơi bệ thô nâng nâng ca bờ bột bò để sạt nhiệt nhu miên sẽ cái đây chưa được thà nơi khôn ông bệ thô nâng Paul này ca chưa được thà nâng có kết sman bằng đo đôi khi này nhang tệ để chan oi tơi chia tê và đà đôi chia sát cần cài ấy đạp thô nâng ấy đôi chế sát bị chiêu ấy nâng ấy bàn sát đạp thô tới bàn tư tư vào lô đòi ôm nát này ca sát đạp nâng ấy chế đẹp thoa nâng nông bà thô nâng ấy chân bàn phó chìa ai chân tử diện mình ai nâng nức xa màn đỏ nâng ấy chân á chung bố ca đà bột bò để sạt nhiệt nhôm từng o miền dịch đây chỉ để thà nâng chân bàn chỉ để thà bầm bình thưa nơi con nhiệt cam dịch đây là o bon nơi con ông thầy nế sông bột bò để sạt miền dịch đây chỉ để thà nâng cầm lăng bon nâng ấy mình nghe ban bầm bình bon để bà ban bầm bình bon hơi chất chỉ tu bon nâng nhang ỏi rưng rết tại cày lên làng pro tổng vơ cam rồi bò dương từng lai để dương bàn co sang chia cộ sao là cam cái đấy ạ à, cộ sao là cam nâng cái đấy Paul này xì cái đây là o cái đấy Paul này xì cái đây là cọ cái đấy dương từng lai nâng tổ tu cục nè âm miên mà siêu bay rư cổ bị thi na niệm mũi để ai đầm bay nâng nhăng tổng vơ cam ạ à, cọ tổng vơ cam là o được bao dương nâng bàn thì sông bay ta bây giờ mà xăm tốt để lột bàn ta đừng chia bà tốt hai nó còn lột nấu xoay cầm rồi bọc bà ông đã thuộc co sang ngầm bì ở tây tạ màu chân chân bàn bà kia tha mũi bà xăm mà xăm tốt bà ông dùng đánh thà nè ăn tà lý khế nè xa mất để mạch chế nè bà bà ta nắng vị vệ răng và vị sạc nếu vay trở tân sao chị kệ tập ở tề sao dạ tra thị táo một chê dạ ba và cam màu nâng bộ cố ca bảo bàn thơ nâu ba và cam tục hời tu rốt tư ai đo ạ ca cần đa sở mốt căn chân lo nây phnum từng lái có mình cập bây ru cha cam pru bà tê nở lơ phan đây đà bà côl rô nở hái cập bày rùi chạc ba bà cam nô mình miền lại mỗi tiết bà ông dùm đánh thẳng nát thế cam mang sầm mang bịa liền cầm lăng ở vấy mà đòi cam nâng ọt miền đi chân cầm lăng này cam nâng cư khăn nà cô co sang dần xong cam lõ bàn tư chìa cổ xong là vị ba bà đệ xong thị chìa phòl đầu chân rồi bò sẽ cái đây là o từng vơ là o đánh nhăn bộ cua lại bàn sầm bạch mà nô tê và đà bê đền đập biên nhăn bì bộ thôi chuồn tàu chìa à rây dễ chuồn bì à rây dễ chuồn tàu chìa bê sao ta bàn bê sạ gà tìa bê hà na kia bê hà ra hát ấy cô bố hôm nay này từng vơ cam chia sẽ cái đây là o nâng ảnh ấy bởi chìa ạ của sao là cam sẽ cái đây là cọ từng lai từng phương xem xem tam để dễ cai vì cha đừng chặt nốt chỉ ác à của sao là vị ba và để xâm thị chỉ phao đời chân rồi bỏ ác à của sao nâng nhăn dương từng lai ơi ca nơi con nông à bài dịp phương từng buôn miền nở ruộng prai đã sâu được cai tệ để chan ấy dễ đàm nâng rồng nơi sẽ đầy tục lùng ba nâng chân phải chịu mà vinh thà sông bay tại Presama Samput bà ông sẵn sàng ba rồi mấy ở bàn tra có bà ông nâu xoay cầm bà phở ông chẳng nhật nhu miền tân thế là hai dòng mấy bàn
Phrong thơ tục cả kê rì gia ọc bà mùi bà vô xà. Đừng đòi xa hết ấy thế. Nhịt nhóm. Nhóm ơi. Mình đừng ấy. Nhịt nhóm khá hào thà bà sừng rùm. Nhịt nhóm khá hào thà phrong thơ nâu tục cả kê rì gia. Phê tràn tất để khá hào thà bà sừng rùm chẳng. Bà sà ma sàm bốt nâng. Đôi xa miên ba bậc cảm. Không ấy lúc bàn trả đăng ngay nhộm. Mình bạch thuơ tục cả rễ. Tục cả rã kê rỉ gia. Ốc bà mùi bè vô xa nâng tê. Vẫn tới đôi xa miên ba bậc cảm. Cảm bà ông. Nâu chìa miên nục. Chú mô thái chô tị bà. Cả nâng bè. Sa ma sam bốt ng ca sập bạc. Bà ông trả đăng lãng nực nông lộ. Ai bột bò để sát nâng kì chìa thla nâng cun bà sà ma sàm bột nâng. Ai sạp tè chốt tệ báo đây chì. À tây tạ chìa đò bò bè bút sà mà nạ cô đông nè dương nâng. Có ban bò nè bìa. Bần tô vần áp thà ca tra đăng rò bò. Sà mà nạ trần ngào nâng miên mau bì nà. Cả bàn trả đăng cứ chia rộng bọc để cái bàn móc đôi cùng rõ cây lên. Như chân bạp kê bạp ảnh chân á nè. Phải chăng nâng cả trả đăng rộng bọc. Bà sở mà xam bốt cả sở bạc tù sụp bùa lên. Ây bà bà căm bà nâng ở nhiệt nhộm. Không xong xong bà đồng mây rộp à xong khai chiết. Ây bì chô tê bà đó nè. Bị cho tới ba nó thô lọc tới cả nơi. À ba dự phùm từng buồn thịt. Ây con tới biệt thà. Ây con tới biệt bảo mát thà. Cả trả đăng rồi bỏ xa mà nạ từng ngó đừng miên màu bì nà. Cả trả đăng cứ chia rồi bỏ để cái bàn màu đôi cùng rõ cây lên. Thà chẳng á. Bà bà cầm bọc luôn đây nó tới cả. Nào ba dự phùm nâng rộp xa chịt. Tùm rộm bàn mò ca chìa. Bè về sân đô khom xôn xóm ba đông mây. Tùm rộm bàn tơ tóc sạch tư vô lúc. Bụi tèo đa rất tình yêu. Chọc mò canh bè cua này bè miệt đa. Bàn chênh tàu sang phân nô. Thơ tốc cả rạ kê rì giá. Còn tè bịa bà màn mặt nâng tốc cả rạ kê rì giá. Bà mùi chân nằm. Nhìn nhớ không đó. Bà mùi chân nằm. Còn tại bệnh thà. Cả trả đăng rồi bỏ xa mà nạ trở ngó đừng miền màu quỷ nà. Cả trả đăng nâng cư. Chưa rồi bỏ đại kê rô ban mò đôi cùng rõ nà. Bỏ mát bệnh. Sa ma sam bốt ca sập bạc tu sụp bồ lần chân. Ây ca thơ tốc cả rạ kê rì gia nâng cư. Chia ca bồng pinh nâu át tạ kê lên bệnh than rì dô. Cư ca thơ ôi khuôn ai nâng lùng bạc cây lên. Rồi bỏ bệnh bỏ râm bồ tì sát nâng nông ca nô. Bọn bọn bình nơi sẽ kết đầy chia dìm. Ất xoay à ha. Bọn tích mà đoàn, bọn tích mà đoàn rồi hốt đó. Bọn sở mà xa mốt. Bọn mà kru, bọn mà bố tì sát nâng. Bọn skôn skiêng. Mà ha bố rê xa lệ kẻ nạ xa mơ bì bà ca nâng. Thọt tập lư chanh chăng tâu chia sở áp. Rồi hốt đó đưa đếch nó lơ phàn đầy. Cả nâng bộ tê và đà tình lai đà nơi thay ra xa bè bà râm bồ tì sát nâng bàn nôm dốc nơi áo rù chiết nây à ha nhuật chô tàu tam cuô rôm nây bè bồ tì sát bè bồ tì sát tô bây bà râm ọc tà ha dâng nâng đu đê ngờ lơ phan đây dâng nâng có mân sau tì vùng cuột đà. Đời xa bụ tê và đa nị dìm bè bà râm bồ tì sát nâng. Bàn nôm dốc nâu áo rù chiết à há sốc tà tam cua rồm. Đâm bây chỉnh châm chi vừa tình tri bè bồ tì sát nâng oi nờ. Xong bây giờ tê và đa nâ nhiệt dùng bật bò rì sát. Tê và đa mùi chùm nôn. Kết thà bè bà râm bồ tì sát. Lúc nâng bẩm pinh sẽ kết đây chi dìm bẹp ní rồi hốt đó bàn trả đằng. Ai tê và đa mùi dùm nôn tiết. Kết thao bè bồ tì sát. Bọn nâu ta thư tốc cả rạng kê đầy gia đồ chân nè.
ông nâng trâu sau tì vùng cuộc hải. Tâu đà mùi chùm nuôn ban hoa tàu pháp bệ bát sật thô tình niệm. Đại chữ bệ bây đà rộp bọ ông nâng pháp thà. Bệ bà rộng bồ tì sạp chìa côn rộp bọ mà hà bồ bật nâng sạp hai. Bệ bát sật thô tình niệm đại chữ bệ bây đà rộp bọ bệ bà rộng bồ tì sạp nâng ọt chữ thà. Bệ bà rộng bồ tì sạp nâng lốp sau tì vùng cuộc tề. Đói xa lô khơi như hai đỏ cha, thằng ngày trọt bệnh nâng quơ. Vâng chùm ra chiên bàn hoa phót ở ca. Cao cả lạ tê vơ từ tổ tiên lệ cả nạc của bàn hoa. Từ chô lơ phân sọ này cả lạ tê vơ tạp bọ. Chân bệnh bây đà nâng kết thà tù dân ná có bót rồi bỏ dương mình sau tì vững cuộc tề. Bà xin chị bót rồi bỏ dương nô. Mình bàn trạc đăng nữ Anotara Sama Sampo thì nhiên tề nô. Nâng bệ bây đá bọc bệ bà râm bồ sát nâng lô chư chân. Ê bên bộ tê vô đá tầng mù lơ ọp chư thà bệ bà râm bồ sát nâng lô ai tăng chỉ vật nâng bàn á. Vâng đây bệ bây đá nâng chư chịa lơ bọt nâng mỏng. Thà bọt nâng bà cọt chế Svát svay nhờ rôk nâng thô nâng rô hốt đọc bàn trạng đằng. Nâng ca nô bệ bà râm bồ thì sát ngơ bì khluôn bì phàn đầy máu bệ ân bàn nòm dốt nơ bân đà miên xài bầy xài mùi tơ của tăng bê tơ hay có đạch tơ xài mùi tiết của thu bê tơ lên tơ có sùm lên mân bì ruột to ta rịp trong xà rê dạng ná ôi xài nâng nâu còn đà mình tăng bê mình thu bê lên đánh bà cung ta tớp chân kia xùm lên bị ruột nông ca nó bà râm bồ sát có lô khơi nhìn mất nâng lô có bị cha rồi ná mà anh bà bật nợ phá lâu nâng tăng bê có mình bàn trạc đắng lô có chạp đám nì môn bàn bà tam nì cung dân tớ sao dạ hà vinh ca nó nì dê ông bê mà hà bà rê xạ lệ kè nạ xam xa bì bà cà bê lê bà ông sao nờ phật ta ha krup kron kal na hay maha po ra sa lê kè nạ tên xam sa pi bà ca nâng kò phô ra phong vinh nâng ngày thang nế kò lợt dục maha po ra sa lê kè nạ tên xam sa pi bà ca nâng ao nhiệt nhuông bàn sạ đạp thật ta ở vây khla bó ông vị chật đời ấy khla maha po ra sa lê kè nạ xam sa pi bà ca nâng thlọp tà lư nè chân ti mùi mà hai bộ rõ miền tây bệnh bạc bà đây sẽ than là ổ cứ miền tây bệnh bạc tình cư nâng riêp sma sắp ẩn lờ mà này là tây bộ bạc đó bà ổn nâng riêp sma ọt phọt ọt bớt ấy đôi khnôn chương bộ bạc chương ấy dưng mà nó sẽ mạnh thì bà ổn cứ sma rôl tầm ổng nè hãy tí bí trong tây bệnh bạc tình cư kháng cao rồi bà mà hai bộ rõ cứ miền rụt chạc cạp lạng bà cóp đòi khnôn con nâng chùm nâng đông bà rôm tên cam mùi bọn miên trần lọc sma khnê cổ bàn lờ chân bà bạc bà ơn nâng miên cam mà bọn nhớ nâng tuôn nâng bà bạc chương bà ơn nâ miên cam mà bọn tì bây cư bà bàn à hệ cư cây nâng vinh cây chương bà ơn nâng vinh ọt khlây cần tộc ọt đuôi ọt mù lê thế cư vinh sát tầm bằng tì bốn cư bà ơn cổ lì cư mà riêng bà hoa nâng mà riêng bà bạc vinh chôm nay khang mà riêng bà hoa tên prám cư vinh sma khnê mà riêng bà bạc tên prám vinh sma khnê mà riêng tên ọ mù mưu đôi chìa nhiệt nhôm bột bò để sát đến lùn nở tin rồi có lùn nở prên dùm rạp thơ ấy đôi tin chứ là nhóm mưu khlâm sma mà rèm bò hòa nâng ấy đạn chứa tớ ọt khlây về nhân tế cứ sma khỉa trầm mà rèm bò hòa rồi bà bè bà rạm bò sát nâng tì prám cứ tây nay bà hòa nâng tây nay bà bạc nâng tuân lùm mơi đôi chìa đông dùm lầy nè đà cái vô tờ cây chân này cái vị chất ra chân na nó mà rôi đòn cái vô từ sự cút cái vô từ bao tiền mà ơi sầm lây nâng mình chụp thử ly đây nè mà riêng là bác bảo ăn nó cứ tuân đôi sầm lây chẳng
nâng ấy. Hai chùm này tì bà môi tây bà hoa nâng tây bà bát nâng bà tiệc cờ lá đôi chia sầm nành nâng ấy lươn tây tới chập chọc ăn ở nhật nhôm sạch đạp đá đó bro thma cũng chăm ở đây xàm sơ bì bà kà nông nà tì bà mì miên bà bát đôi chia nà ổn tết lăng lơ tì bà bây bà chân khía cư smong nà riêu mù sở lôn sở điên nâng smong sạp triy nà sạp triy nâng đôi đăng đôi chlu chăng bà tay về tu chiêng sạp triy nà thma chê chăm tăng vì khnông cầm pi ta chú chuộng bà tỏ xong chào chê tập bót chào chê tập bót oi à sạch triy nâng oi bái nâng sạch triy chả à, mà đây ta sạch sạch triy đôi chlu chăng cái việc nghe tới cái hà là chẳng hết nè sạt trề nâng à tì bầm bún cà bà trông chô mình bạch ong cho có ai tiếp ong áo có ba chừng cuông đau bởi hoa từng pi bàn mình này thật đầy bỏ ong nâng về nha nhóm bạch ong thế tiếp có ba chừng cuông chết đỏ nâng à ở dưỡng bà mình được sọc ngay khơi cho thay mình được chùm lại nhóm này tại bà ông cứ miên lệ cả nạ khó kê chân tì đọc bà ông miên ở vị dự viện đài trâu lệ cổng băng đòi xâm phuật thật nâu khăn ông sông nè bà hai đôi chìa ông cái chiết này sát bầm rấy rứa có cô chmô chìa đàm anh đang bạch ở thà thị bài ấy nhật nhộm đằng ấy ná nè chú bà mong nhộm nhộm anh đang tì đập mũi miền sáy sầm bồ lương lư ẩn lơ đôi chia sầm bồ này mía tì đập pi miền bể cho vi cứ sầm bồ ngày là ấp hồ phong rồi lông sờ rồi ở thổ lì thề mình ai chụp bể cài mình nuôi dưỡng đầy chụp tại bể bột nâng đầy ấp chụp thế đầy tập ba bọ ăn chẳng tự thề mỏ ấp ai chụp nâng bể cài ba bọ ăn thế chẳng bàn nấu non thua dưỡng sâu ta xong bây thổ lý phép phong để chụp nâng cài bỏ ấn cơ dương thoại cùng đây bắt đầu vào rô à thổ lý để chụp nâng cài bỏ ấn nó về mình miên từ tiết nó nhũng nâng ạ ạ miên để cư rô lông sát nè nâng bởi cài bỏ ấn tì đập bây miên bê lô mê rôm rôm mùi sơ sáy rôm bỏ ấn rôm mùi sơ sáy rôn đau mùi rôn đau này rôm mùi rôm đọc mùi sơ sáy trên màu bởi vì nó thì rôn rôm khá rôn rôm muối thì à rôm đọc chênh bì bầy màu bì chả khá à khá chô được nông tại bà sở mà xa mốt cứ miên rôn đau rôm muối cứ rôm nâng chênh màu mùi đọc bún cứ bà lô mì miên trong ngô lãng bà lô mì đọc lãng hái miên trong vơ chìa tiệc khi nà vọt nà vơ vọt chụp bên tàu kháng sát đâm miên xùm bol khiu đôi chia sầm bao này anh chị nè rứa có đôi chia sầm bao này cầm bồn đập pram miên bạch cài trăng đôi chia cài này prom đập pram mũi miên bạch mang sa cứ sạch pram pi ẩn lơ bồi bồ nương ai miên sạch non sạch bỏ ho sạch ấy bỏ vào ăn nương cứ tham smile khnề đòi ẩn lơ mình phọt mình chỉ lo hai tê tì đập pram pi miên bạch cài bẹ cần ta từ khang lơ đôi chia cài này để chia say tì đọc bầm bây, bệ bật thạ cư khnong bò rì bô cư khnong bình ạch miên chung hốt rư cò con chung lọ ấy lại đọc bầm bún cư bà ông miên trung tri bệ cái bò rì bô đôi chìa mình đuôn này đàm chơi cây rồi bò mà ha bò răng bà vay ná chìm rồi bò mà ha bò răng có bà vay nô đài mà thấy bề sờ ruộng co rồi bao vợ ông nâng mũ xăm sát nè, ọt men về, ọt men từ, ọt men ruồi, ọt men khnu như thế, cứ thà co về nháy sát, nè mũ thâm sát nè co bao vợ ông nè, bề sờ ruộng nè, mà thấy mũi miền bề bờ sát cứ sờ say là ếch ma, lực lên tai tổ tu là ha, cứ miền sờ say giang là ếch ma, trăm pi chuẩn bà chung sao có xong rạp tổ tu này ruộng này à ha mình này ta à ha đây bà ông xoay tớ tu bân sơ sai sọ cơ đói rụt chiệt này à ha nâng cực sai tớ cực sơ sai đừng ọ nâng nhật nhóm nà rụt chiệt này à ha nâng ây mà phê bê bê
chẳng ca đôi chia chẳng ca nơi rìa chở xây bò rì bò đôi chia bè chán khăn ông thang ngay đọc bì ca chẳng ca bò ông đôi bè chán ông thang ngay đọc bì ca mẹ đôi bình bò rì mây cơ màu thơ lòng đề thang ngay bè chán đọc bì ca chẳng ná chẳng ca bò bò ông nâng cơ giang đôi chân ở đây nâng ngay ai mà phê bây bè tâm tạ thông minh rồi bò bè bốt nâng miên xài sập cuột kháng lơ mà phê kháng cao mà phê thế mình dân cho họ chạp dùa lên thế mình rồi bỏ bệnh bột nâng ai mà phê bùn bệnh tâm tạ nâng riêng sma mình bỏ chú mình khu bố mình tiếp nâng ấy sma lọ sao chứ tớ sma tranh lọ nè thế mình rồi bỏ bệnh sma xam bột nâng mà phê bram bệnh tâm tạ thế mình bỏ bỏ ăn nâng chết lọ ấp bỏ hông đi nhóm cắt bơm sma rinh, ọt miền sao móc bà hồng cơ lưu vầy ọt miền đấy ná nâng ạ mà phây bàm bùi cứ bà chừng côm bà bà ăn nâng xo xát bà ăn miền chừng côm kèo kháng lơ tí kháng cà rồng bì chân bê bà ăn đi muốn bà ăn nhìn nhầm chè nè nhầm chè nè khờ nhé nhóm khờ nhé hê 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 ai bà ăn nâng lúc nhìn nhóm chừng là ăn mắm nâu cà rồi bà ăn thề tay đi muốn cà rồi bà ăn á ấy bề bà ăn trong nhiều nhóm mấy anh non đằng đằng bàn đời xa bề chừng cồn cào bề bàn nhiều nhóm đó bị chèn bẩn lừ anh non đằng ó bề xả mạt xả bột nhiều nhóm ấy chừng miền hạt ấy bàn bà ăn nhiều nhóm nè bà ăn có bạp bài rạp đã khay khay chật chọc với nhau trầm tích mà phay bầm pì bề chi và ha đò thông vén anh đạt này thông vén khay chieng anh đạt này mà nô thọ mà đà chỉ vừa hà nâng đạt được bảo vợ ăn vừa mà phê bảm bấy bảy sâu sắp xâm lên như rồi bảo bảy sâm mà xâm cốt nâng bảo ăn bảy xâm lên bảo ăn nâng đối chế sát co rạc vật mà mình đang lưu đá nâng sát co rạc vật nâng dùng được mạch bảo nâng đăng thà bí rùa tôi chết cả đau chứ ngay cả đói sát từng lai na đầy miên ở bạn đi say trong sát đạp xâm lên bảy sâm mà xâm cốt lưu nhộm lưu ai đôi dừng quỳ sập tê sna mập tiền chẳng nè nhôm na để prong priệp sập lử nhôm na để ót prong priệp aram vậy nè nâu chào nâu côn nâu sai nâu cô cục bấy nâu mà tô nâu ấy cứ sập ót lử để mẹ nè sập ót tuần để đừng lục xem đây đòi trầm ná mình à lúc đòi tim mà này mình nâu nhôm này tha trâu này mình chạp bòn này nè mà phây bầm bay mà phải bầm bún bệnh nết khiêu sra nè bệnh nết bà vãng bà khiêu cô chênh khiêu sra bà khmáu cô khmáu sra miền bộ á nhộm miền bộ rạch chân nà sra khlây khlây xàm sập cư miền bệnh nết đô chìa bệnh nây côn cô tâm cát á bệnh nết thla lọ nhộm thlập mở nó nè bệnh nết vãng nâng chân bè cư lịch mơ ca ná thla xô sô ắt cả hôm ắt đam ắt câu đấy thế, sam sập môi, cứ rôm chỉnh chạm được bao vợ ăn, nè rôm chỉnh chạm được bao vợ ăn nên tuôn đôi sầm lầy, nè rôm chỉnh chạm này, tuôn bọ tờ lơ sạt đôi sầm lầy, sam sập pi trong bình chọt nữa nhớ, mà ha parasale cái nào được bao vợ ăn nên cứ bật đập hạ đôi chỉ một cốt đôi chỉ khắp băng rồng rương đôi chỉ bèm hạ sát để trung bằng phe. Chẳng mà hà bồ đề xa lệ cả nạ xàm xa phì bà cá này bà đồng miên bà phía cư miên bà mạng bà này anh ạ nà mô tà ni này dừng cầm rò đại bàn xa đạp nó nhóm thơ lập tà lư bịa thà mà hà bồ đề xa lệ cả nạ xàm xa phì bà cá chẳng thay nế mà lực dục mò an bà kê nâng chun bụt bò đề xa bàn xa đạp tù xa đạp bàn tè mùi cái đấy phì cái đấy họ bạc này xay xin xong thà bà bốt nâng lô cây lên nà để lô cây lên chân đôi lô sang ba là mấy sang bón đôi chư mì cha bón đôi chư nhiệt nhốm prang prang sẽ đạp thua vì cha ra nà thua bán bón đôi chư nào ai nhà nà mô tình đi hay bán bón khăn khai nê sâu mà tư khu xoay chun đọc bọc bà kà rây chun để đồng biên côn tương lai để bán phư bón mì châu át tị thiệt khăn khai nê đôi hôm nay nê thò mà tiền nê bón nê khu xoay mấy bán xong rách đôi bà cuốn nô cầm bay ạ khan lại thọ tê sna có xong cu đọc ca vật liên nâng mình chọc môn nâng mình chọc xong
chun bon chun cơ sal put bò rì sát nhiệt nhôm từng o bàn sạp bì chà rà nà nâu thô sau mùi bàn chùm này bon này thò mà tiến miên bà nhá rùi chạ tốc cổ bòn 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 cổ